Kan Pathian min thiang thangṭha seh. Caan chia lakah caan ṭha, thihnak lakin nunnak, zawtnak lakin damnak, ngaihchiatnak lakin lawmhnak a kan petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Tuzaan ah Pathian bia kan dihlak thazaang kan i lak ṭi awk caah Kan Pathian bia nih santlai lo minung tete a hmanmi hna cathiang kan thlur lai i Pathian caah cun a si kho lomi a um lo, hman khawh lomi a nei lo ti biatlang te kan tar lai. Pathian nih hman khawh lomi a nei lo asiloah na thawknak cu hme hmanh selaw na donghnak a ngan lai ti kha kan thlur duh bikmi si seh law na thawknak cu hme hmanh selaw na donghnak a ngan lai ti kha kan biatlang kan thlur duhmi ah vun hmang hna siu. Biathiang kan rel lai. Job pariatnak Job a ngan pariatnak a hme paruknak kha ka rel lai. Job a ngan pariat a hme paruknak. Nangmah cu na thian i na din ahcun na caah aa hlau hrimhrim lai i a dingmi naa tinhnak cu a tlinter lai. Cun naa thawknak cu hme hmanh selaw na donghnak lei cu a ngan lai. Naa thawknak cu hme hmanh selaw na donghnak lei cu a ngan lai. Kan rel ṭhan lai. Thawngṭha Mathai a ngan pakhatnak. Thawngṭha Mathai a ngan pakhatnak relnak pahnihnak khan ka rel lai. Relnak pakhatnak te khan se kan vun rel colh. Thawngṭha Mathai a ngan pakhat a hme pakhatnak. Jesuh Khrih chuahkehnak cu hitihin a si. Amah cu David tefa kha a si i David cu Abraham tefa kha a si. Abraham cu Isak pa a si, Isak cu Jakob pa a si, Jakob cu Judah le a unau hna pa a si. Judah cu Perez le Zerah pa a si, an nu cu Tamar a si. Perez cu Hebron pa a si, Hebron cu Ram pa a si. Ram cu Abinadab pa a si, Aminadab cu Nahshon pa a si. Nahshon cu Solomon pa a si. Solomon cu Boaz pa a si, a nu cu Rahab a si. Boaz cu Obed pa a si, a nu cu Ruth a si. Obed cu Jesse pa a si, Jesse cu siangpahrang David pa kha a si. A me palei sarih. Cucaah Abraham in David tiang ah chan 14, David in Babylon sal Babylon i sal i an tan tiang ah chan 14, sal i an tan in Messiah chuah tiang ah chan 14. A dihlak in chan thum ah a chan 14 chan 14 chan 14 in chan 40 le chan hnihnak tiang. Biathiang kan rel ṭhan rih lai. Ruth Ruth cabu a ngan palinak Ruth a ngan palinak a hme par hlei riatnak khan ka rel lai. Cun mah hna hi Perez tefa cu an si. Perez cu Hebron pa a si. Hebron cu ram pa a si. Aram cu Aminadab pa a si. Aminadab cu Nahshon pa a si. Nahshon cu Salmon pa a si. Salmon cu Boaz pa a si. Boaz cu Obed pa a si. Obed cu Jesse pa a si. Jesse cu David i a pa kha si. A bia thluachuah petu kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Kan Pathian nih hin a ṭumchuk ding hrimhrim in a kan khamhmi kan si lo i nihin ni caan ah santlai lo tete kan si ko bu ah Pathian nih hin cawisan chin lengmang a kan duh. Minung kan nunnak kan tuanbia kan zoh tikah le vawleicung minung tuanbia kan zoh tikah kan thoknak nakin kan donghnak lei hi a biapi peng ti hi philh lo ding. Tuanbia ṭha, tuanbia dawh timi le miṭha, midawh, tuanbia ṭha a neimi timi hi a hramthawknak nakin a donghnak hi thlur deuh peng seh. Vawleicung i mi minthang pawl Irat Tamara te hna an si zongah asiloah American siangpahrang American Tamara zeimawzat an tuanbia tete kan thlur tik zongah le vawleicung minthang hna tuanbia kan thlur tik zongah kan Kawlram chung zongah siseh a minthang tete tampi kan theimi kan an tuanbia kan zoh tikah a donghnak ai dawh lomi paohpaoh hi thangṭhatnak an hmu bal lo. Tuanbia dawh timi le thangṭhat tlak timi cu a hramthawknak nakin a donghnak a biapi peng. Kan hramthawknak ah kan piantharnak a dawh ngai in kan piangthar ko hnga. Hlawptlo ngai in kan piangthar ko hnga, duhnung tein kan piangthar ko hnga nain kan kal lengmang, kan kal lengmang, kan kal lengmang i kan tuanbia a donghnak a vun khartu conclusion a vun tuahtu aa dawh ti lo ah hin cun ai a va paam dah ti na dih. Pathian rian kan ṭuannak zongah siseh, vawlei taksa i sipuai kan tuah ngai kan tuahnak zongah siseh, zei kan tuahnak paoh ah a biapimi cu kan thawknak nakin kan donghnak a si. Dawtmi tuzan caan zongah na ram thawknak ah zeidah na si timi nakin na donghnak zeitindah na dongh ti kha a biapimi a si caah kan Bible biathiang ah Samuel pahnihnak a ngan panga a hme pahra kan zoh tikah David cu Bawipa nih a umpi caah nikhat hnu nikhat in a ngan chin lengmang. David cu Bawipa nih a umpi caah nikhat hnu nikhat in a ngan chin lengmang. A ṭumchuk lei ding kan si lo. Deuteronomy a ngan pakul le pariat na zoh tikah ka nawl nan ngaih i ka phunglam nan zulh a si ahcun a lu a mei nan si lo a lu kan siter hna lai. Cawitu si loin coihtu nan si lai tiah kan biathiang ah Bible biathiang ah kan hmuh. Le tuzan caan ah chan 40 chung i Bawipa nih santlai lomi tete a cawisan ning te kha duhsah ten kan vun thlor tuah hmanh lai. Tuzan ah Bible biathiang kan relmi thawngṭha Mathai a ngan pakhatnak chung i cucaah Abraham in David tiangah chan 14, David in Babylon sal i an tan tiangah chan 14, sal i an tan in Messiah a chuah tiangah chan 14, chan 40 le chan hnih tiang. Chan 40 le chan hnih chung i Bawipa nih Messiah a chuahnak ding ca i mi santlai lomi tete a thur ning hna tete kha kan vun zoh tuah lai. I nu santlai lo tete nu ngaihchia kan ti lai mu, mi zei rel lomi, pasal thihtakmi, santlai lomi tete hna hmangin Bawipa nih rian a ṭuan ning tete kha kan Bible vun thlur ta hmanh siu. A tawinak tein ka vun chim ta lai i duhsa tein a chungah kan vun lut lai. Israel siangpahrang minthang, Israel siangpahrang vialte lakah a min a thangmi Solomon i a nu hi a pasal thahpiak a si i a pasal nih a thihtakmi Uriah nupi Bathsheba a si ti kha kan theih. A pahnihnak ah Perez Judah i a fale pathum chung i an nupi a simi Perez a hringtu nu Tamar hi a pasal le nih an thihtak i cuticun Judah nih a ihpi i Perez te unau a hrin hna. Nin nih ah Perez le Zerah a hrin hna. Cun Boaz nu hi Rahab Jericho hauka i hlawhhlang nu kha si. Obed a nu hi Ruth miphun dang mi mop mi nu kha si. Jesuh Khrih a hringtu nu hi Mary santlai lo nu te a si ti kan theih. I hi hna vialte an nun le an tuanbia le an hramthoknak te kha Bawipa nih duhsah tein an nun a thlur ning hna le a cawnpiaknak hna le Bawipa nih a cawisannak te kha Pathian bia vun thlur ka duh. Na thoknak cu hme hmanh selaw na donghnak lei a ngan lai. Cu thil a tlam a tlin khawhnak ding caah kan thoknak me hmanh selaw kan donghnak kan ngan lai ti lawng kha thlur loin na thoknak cu me hmanh selaw na donghnak lei a ngan lai ti a vun chim hlan te a me paruknak bia te kha kan philh lo dingah ka duh. Job a ngan pariat a hme paruknak bia te kha nangmah cu na thian i na din i Bawipa kha na kawl a si ahcun ti na thok. Mingan si dingah Bawipa nih ser a kan duh tikah a hme lei si loin a ngan lei ah a ṭhangchomi si dingah Deuteronomy a ngan pakul le pariat zongah na hmuh dingmi cu nang cu ka nawl na ngaih i ka phunglam te na zulh a si ahcun e thluachuahnak nih an zulh lai na chuah ah seh na luh lei ah siseh thluachuahnak nih an zulh lai. Na kawmtang saṭil an pung lai, na tefa an pung lai, na lothlawh thingphurhnak, na rianṭuannak ah hlawhtlinnak na hmuh lai. Na chuah lei ah thluachuahnak, na luh lei thluachuahnak. Mi tampi a coihtu na si lai i zeitik hmanh ah a mei na si lai lo, a lu kan siter lai. Kan Pathian bia nih a nganmi sinak ding caah a kan danh piakmi cu a pakhatnak ah nangmah cu na thian i nangmah cu na thian i na din ahcun na thiang lai na ding lai a ti tikah nin nih a piangthar lomi ca a che bak lo. Pathian dawtnak a pemh cangmi, Pathian dawtnak a hngal cangmi, Pathian mi le fa, nangmah cu na thian i na din ahcun duh paoh i cawlcangh, duh paoh i nun, duh paoh i va tlon len khin Bawipa bia ning in kan ṭhang lai ti hi ruah bak lo ding. Pathian tel lo zong hin mingan si khawh si ko. Pathian ṭih bak lo zong hin milian ngan ah i chuah khawh si ko. Nain cu thil a donghnak kha a biapi. Nihin ah vawleicung tuanbia kan theih ko lai. Irak tamara Saddam Hussein te hna e American pi World Trade Center pi arak ṭaih pi arak ṭaihtu Osama bin Laden te hna vawleicung tuanbia a tampi minung tampi thlur ding a um lai. Bawipa a tel lo ahcun haw a ṭhangcho lei a ṭumchuk lem panh lengmang le an tuanbia dawh ti lo. Kan thei lengmang bantukin Titanic lawngpi ka zoh hmanh. A siamtu pa nih a vun siam cu engineer an thiam tuk le an vun ser ciammam cu a tuahtu pa nih hin Pathian zong nih a hrawk kho bak lai lo ti bak ko. Ka lawngpi a ngan tuk a vun ti. Asinain a rau lo kha chika te Titanic lawngpi a rawk le a chung i ai mi minung tampi thihnak a cang ko. A thawknak ai dawh tuk ko nain aw, a donghnak cu thihnak ah a cang ko. Ahab siangpahrang pa siangpahrang a ṭuan ko a donghnak cu aw uico nih a thian liah ko mei cu. Herod siangpahrang mi nih an upat tuk, mi nih an upat tuk, mi nih an sunlawih tuk. Siangpahrang ṭhutdan pi a uniform pi vun ruk le siangpahrang ṭhutdan pi vun ṭui bia chim hmanh ah minung a si lo Pathian dawk si cu ti tiang in an timi pa Herod. Bawipa vancungmi na vun tuk ciammam le tholung nih a nung buin an ei le thi ko hme cu. Zoh, a donghnak tuanbia dawh biapi tuk cu. Saul siangpahrang pa Pathian nih chiti a thuh. Saul siangpahrang chiti a thuhmi Pathian nih chiti a thuhmi si. Amah nih a sokter lo a la kawlnak ah Samuel sin a phan Samuel nih chiti rak thuh. Siangpahrang a ṭuan. Bawipa nawl a ngai lo i thlarau ṭhalo nih Bawipa nawl pek in an tlak ciammam le Saul a hrut. Ral doh buin din thinlung ṭhalo buin David a doh buin ralram ah Saul a thi ko. Ka chim duhmi tu chun ni ah tuanbia kan timi hi kan thoknak nakin kan donghnak a biapi. Dawtmi ramkip i ummi zumtu fale vialte na thoknak nai dawh ngai ko hmanh ah na donghnak lei ai dawh ti lo ahcun tuan bia dawh a si bal lo. Tuchun ni a san na tlaih lo le tuzan caan a san na tlaih lo le zeihmanh lo na si ko bu ah na tuanbia duhsa te na vun i sersiam i na donghnak lei te i tuanbia dawh i bia na donghter i conclusion na tuah si ahcun aw na te na fa ca zongah hmai a hngal cu. Dawtmi tuzan caan ah na thoknak cu hme hmanh selaw na donghnak a ngan te lai. Mah cu thil a si khawhnak ah nangmah cu na thian i a pahnihnak ding te na nun i na din ahcun nangmah cu na thian i na din ahcun Bawipa khan na ca aa hlau bak la. Nihin ni ah kan Pathian hi miti hram a hmang tawn tiah ka ti kei. Ṭha hna seh tiah kan duh, thluachuah pek a kan duh caah miti hram a hmang tawn le a theih ko na rawraw zong hin kanmah nih kan ṭhangh hlan lo le kanmah nih bia kan va chim le report kan pek hlan lo paoh hi rian ṭuan a duh lo hlah maw ti awk te khin. Jesuh le zultu hna rili chung an kal tilet nih den hna Jesuh hnunglei te it an ṭhangh hlan lo paoh Jesuh nih bia chim duh lo. Nihin ah Bawipa cu na ca ai hlau hrimhrim lai i cun a dingmi naa tinhnak kha a tlinter lai. Na thil tinhmi, na ruahmi zong kha a dingmi siseh. A dingmi na thil tuahmi kha a tlinter lai i cu a tlin tikah na thoknak hmete na rak thokmi ko kha a donghnak lei ahcun Bawipa nih nganpi a ser khawh ti kha kan Pathian biatak si. Pathian min thangṭha seh. Kha cucaah tu zing caan tu zan caan ah kan Bible ah tuanbia kan vun thlur duhmi a tuan beramin tampi kan theih cangmi si lai i a pakhatnak ah Paris a hringtu Tamar. Perez a rak hringtu nu Tamar kha zei bantuk minung dah si tiah cun Judah a fale pathum Er, Onan, Shelah, Er nupi a rak si kha. Tamar cu, Tamar cu. Er nupi si a pasal nih a thih tak. A pasal a thih le cangka tein anmah Judah phung tein Onan nih a vun ṭhit. Onan zong cu Bawipa hmai ah thil thiang lo a tuah i a u ca cu thlah piak ding a duh lo caah Tamar a ihpi paoh ah a fa neihnak ding a ci kha a leng ah hlonh ti kan Bible ah. Leng ah hlonh lengmang ca Pathian a thin a hang i Onan cu a thah. Judah thin a pang tuk e ka fapa Shelah nih a ṭhit hoi ahcun a thi hoi ko la a ti i Tamar cu na nu le na pa inn ah va tlung ta ko tiah a ṭhawlmi nu si. A caan a za cang ko nain Shelah zong a pe duh ti lo makmi nu zeirel lomi nu a si ti kha kan hngalh lai. Asinain Judah cu a nupi na thi tak a nupi zun ngai a vun dih i cuticun khual a tlawnnak a lam thlu a lam ah Tamar kha na umnak lei ah na pa a ra lai Judah a ra lai ti an rak chimh tikah zeitluk ningzak thil a si zongah cuti ka tuah hau tiah hngalh caah hlawhhlang uniform in ai thuam i a hmai ai khuh i lam ah a rak ṭhu i Judah nih a ihpi. Judah nih hlawhhlang ah a rel le a vun ihpi nau a pawi. Nau a pawi ruangah thah ding tiang in an ti nain Judah sinah a hlawhhlan man te ah ṭhiangṭhunh te minkhenhnak te a rak lakmi ruangah khan a tawinak in Judah kha hi thil a neitu hodah si an hei ti tikah keimah ka si ti Tamar nih fa a von hrinpiak faphir a hrinpiak i an pahnih in Perez le Zerah a hrin hna. Zohhmanh, mah cu Tamar nih a hrinpiakmi Perez cu a donghnak ah cun Judah mi cithlahtu ah a hung cang. A nu cu Tamar a si. A pahnihnak kan Bible te kha vun zoh rih. Thawngṭha Matthai kan vun relmi te kha Judah cu Perez le Zerah pa si, a nu cu Tamar si. Perez cu Hebron pa si, Hebron cu Ram pa si, Ram cu Abinadab pa si, Aminadab cu Nason pa si, Nason cu Salmon pa si, Solomon cu Boaz pa si, a nu cu Rahab si. Chan nga a chan ruknak a vun phan. Perez i a tefa an vung kal lengmang i chan ruknak a vung phak tikah Salmon cu Boaz pa a si i a nu cu Rahab a si. Boaz i a nu cu Rahab a si. Rahab cu zeidah a si ti kha na mitthlam a vun suai law kan chim hlan ah tuan ber min a theih lai. Jericho khua hauka i hlawhhlang nu si kha. Jericho khua hauka i hlawhhlang nu Joshua nih a thlahmi sorry Moses Israel Jericho zohtu dingah Kanaan ram ngiatu dingah Joshua nih a thlahmi hna minung pahnih a rak thuptu nu. A innka te ah thlalang ong te i lasen a rak i thlaimi nu Rahab a si kha. Dawtmi tu zan caan ah na theih ding ka duh. Rahab cu Pathian chiatserhnak in a luatmi nu. A tawinak in kan chim khamhnak a comi nu. Asiloah a hrin ṭhanmi nu. Thisen thawngin luatnak a comi nu. Zumhnak thawngin thiamconak a comi nu. A zumhnak lawng si loin a zumhnak kha a thil tinak tiangin a hung langmi nu Rahab. James cakuat ah a vun lak ṭhan. Rahab nih cun Bawipa ṭhawnnak a hngalh caah ngiahlaitu minung pahnih te a rak thuhnak thawngin pei si cu ti tiangin a thil tinak kha a vun thangṭhat. A thil tuahnak kha a vun thangṭhat. Dawtmi tu zan ah a ring ṭhan lomi hi Bawipa nih hin aw cawisan ding in a bia ning i cawisan ding a ti a rin ṭhan mi te cu Bawipa nih a bia ning tein cawisan i duhsah tein cawisan a kan duh. Ka chim cang kha biahmai ṭhia ka chim cang kha hrin ṭhan lo bu in Bawipa tel lo bu in minung nih a tuah a ṭuan mi thawngin milian nganpi zong ah aa chuah ko lai nain a donghnak a biapi ka ti cang kha a donghnak nihin ah Pathian dawtnak a ngalmi Pathian mi le fa hna ṭha tein na nunnak vun i check. Rahab cu hlawhhlang nu a si. Hlawhhlang cu na mitthlam vun suai aho hmanh nih upatnak a tong lomi nu, aho hmaizahnak zong a tong lomi nu, mi zei rel lomi nu a si ko nain Bawipa nih cu minu cu Boaz i a nu ah thluachuahnak a pek ko. Solomon he an i um. Solomon nih fa vun hrin le Boaz a nu cu hlawhhlang nu Rahab kha si. Pathian rian ṭuan ning minung thluak na theih khawh si bak lo hi. Cucaah Korin cakuat chungah ka duh tukmi ka rel lengmangmi Baibal bia te si. Thawngṭha chimnak zong ka hman lengmang. Korin cakuat pakhatnak, a ngan pakhatnak, a me pakul le pakhatnak ah minung nih anmah fimnak in Pathian hngalh khawh lo ding kha Pathian nih a fimnak in a rak tuahmi a si. Minung nih hin ka anmah fimnak in Pathian hngal kho hna hlah seh tiah Pathian nih a fimnak in a rak tuah i kan chimmi hruh bia hmangin Pathian nih a zumtu hna khamh cu a ṭha rak ti. Nihin ni a san a tlai lomi Rahab hna kha Bethlehem i mirum pa Rahab san a tlai lomi hlawhhlang nu a simi kha Bethlehem ah mirum pa Boaz an mirum pa lo tampi a nei lo kaupi a neimi pa i a nu dakaw a si cu vun ti dingah hin ai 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 vun zum awk a har ngaingai. Jesuh Khrih vawlei rian a ṭuannak zong ah khan zoh hmanh. A rian ṭuannak le khuaruahhar thil a tuahmi an hmuh tikah ziah Nazareth ah Mary fapa Joseph fapa a u le a nau James le John te hna kan thei Mary te hna kan theih mi an si ko. Nihin ni ah Jesuh Khrih thil tuahmi an zumh khawh lo zong kha an mawh lo. Minung fimnak in Pathian ṭhawnnak in hngalh khawh ding a si lo i Pathian thil ti ning hngalh khawh ding a si lo caah tu zing tu zan caan ah vun ruat ṭhan hmanh. Boaz Bethlehem i mirum pa i a nu cu hlawhhlang nu Rahab kha si diam ko. Kan Kawlram kan Laimi kan dirhmun te zong ah zoh hmanh. Minung thlua kan tuak khawh bak lomi Bawipa sunparnak ca seh te te ka vun khan piak ta lai. Tuchun ni ah kan Kawlrampi ca ding he chet le maw te rian a tuan cuahmah mi Dr. Sasai a pa hi Lailenpi a ummi Evan AB a nu hi santlai lo te a ho i upat le conglawmh a hlawh lomi te an si ko nain Pathian nih dawh milian ngan ah a ser hna le Tuchun a Bawipa nih duhsah tein a cawi hna i hmailei zong ah Bawipa nih veng hram hna seh. An donghnak tuanbia te ngan chin lengmang in Bawipa nih sersiam hram hna seh ti kan thlacamnak zong si. Tuchun ni ah zoh kan Kawlrampi ah kan tamara pi a simi duh tamara pi ah kan ṭuan piak tu Henry Van Ṭhio Thlantlang peng ke tial ka tial kam khua Tikir khua te pei si ko cu. Ka rel duhmi tuzan caan ah kan theih ding ka duh. Pathian nih in duhsah ten kan nunnak cawi a kan duh le. Na thoknak hme hmanh sela na donghnak a ngan lai. Kan tuanbia a donghnak ah hin Bawipa sunparnak in dong selaw ngan tak takin Bawipa nih donghter selaw kan Bawipa Jesuh Khrih cu vawlei a len lio ah a tuanbia a ṭha in an chim bal lo nain thihnak in a thawh ṭhan tikah cun vawlei pi a cul dih le a tuanbia a lianngan bantuk te khan tuzan caan ah Bawipa nih lianngan pin dawh ser a kan duh cu. Zoh rih. Obed i Boaz i a nupi Ruth nih fapa vun hrin le Obed. Obed i a nu cu Ruth a si. Obed nu cu Ruth a si kha. Na thinlung mitthlam na thlarau mit ten Boaz cu Obed pa a si i a nu cu Ruth a si. Boaz cu Obed pa a si. Rahab nih a vun hrin a Rahab nih a vun hrinmi Obed Boaz cu Obed i a pa a si. A nu cu Ruth a si. Ruth tuanbia te kha a tawinak ten vun thlur ta rih siu. Ruth cabu na rel tikah tawite si ko kha voi li voi nga in rak rel lengmang hmanh Ruth nun te hi duh a nung tuk. Ruth cu Moab mi nu si. Bethlehem mi nu zong a si lo, Judah mi zong a si lo. Moab mi nu si ko. Abimelech le Naomi te chungkhar Khilon le Chilon an fale unau nih te he Bethlehem ah mangṭam a tlun caah Moab ram ah rawl kawl in an kal. Moab ram an va phan, caan sau hmanh an caam manh lan ah a pa Abimelek a thi. A fale pahnih nih Op Khilon le Chilon nih nupi an ṭhit hna le Ruth le Orfi nupi an ṭhit hna. Naomi cu a fale pahnih nih an thih tak. A fale pahnih nih an thih tak. A lung a leng, a siavang. A fale nupi pahnih Orfi le Ruth zong cu a nu sinah a ni sin te a nu sin te cun khua an sa. Bethlehem cu Bawipa nih a veh cang nai rawl a um cang ti kha Or Naomi nih a theih tikah ningzah dawn lo tein ka kir ko ne lo ah ka ram le ka miphun an si lo te Moab ram cu ka kir a hau ko tiah Bethlehem a kir ai timh tikah a fale unau nih te cu kha kei cu Bawipa nih Bethlehem ah a veh cang hna ti ka theih caah ka miphun sin ah ka kir cang lai. Nannih cu aw nan nungak rih nan no rih nan inn te va tlung law nan nu le nan pa sin nan Pathian va bia u law tlangval pasal va nei u law te le fa zong va nei rih u kei cu kan kir tak hna lai a ti lio ah a nunau te in an chimmi bia ai khat ka pi ka nu na sinah kan kal ko lai nangmah sining kan kir lai lo an ti. Asinain Naomi nih a nolh lengmang tikah Orfi nih cun ka nu kan dawt tuk a ti an hap i kir tak. Nihin ni ah kan theih ding ka duh. Kan Pathian i ka palhe duh lo. Pathian cu ka palhe duh lo, nunnak taktak a duhmi si caah. Orfi nih cun ka palhe bakin ka nu kan dawt a ti ko nain a vun hnamh le a kir tak. Tuzan caan ah Bawipa kan dawt ti hnamh ṭung i Bawipa a kir tak ṭungmi thoknak ah ai dawh ngaimi lo ṭung i kan dawt tuk ti ṭung i a donghnak tuanbia i zeihmanh tuanbia rel awk a um ti lomi orfi bantuk kan si sual lai. Jesuh Khrih zultu hna lakah Judah Iskariot zong kha mu zultu a si ve, tangka tlaitu a si, thezara bak si. An tangka tlaihpiak hna, a bultawl hna, a tuaktan hna, an herhmi vialte a tuaktantu, a va cawtu, a va chuahpitu, tangka zalai kenmi a si nain Bawipa a rak dawt taktak lo i a donghnak ah cun ka Bawipa tiah a va hnamh i Judah mi hna kha a tlaihter ko hna. Nihin ni ah kan ram Khrihfa mi tampi Bawipa kan dawt ti ziar ṭung i nunnak taktak i Bawipa dawt ṭung lo i nun i Bawipa a leirawi mi hna kan um sual lai ti ka phang tuk. Cu bantuk minung cu Bawipa nih kan siter hram hlah seh, nan dihlak Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Tuzan caan ah ṭha tein ruat hmanh. Orfi nih cun ka nu kan dawt tu a ti le an hamh le kir tak. Naomi nih ai thawh Ruth, na unau nu a kir cang khi nang zong kir ve ko. Ruth nun ka duh tukmi cu mi nun nih hin hna a hnawh lo. Mi cawlcanghnak nih hna a hnawh lo. Mi cawlcanghnak nih hna a hnawh bak lo. Kir ve ko cang Ruth nangmah zong. Ruth nun te kha duh a nung tuk thil paruk ai thim. Ruth nih thil paruk ai thim. Ka nu, nangmah he i ṭhen dingin ka lem lengmang ti hlah. Na kal na kip ah ka kal lai. Na thihnak ah ka thi lai. An in vuinak an ka vui ve lai. Na Pathian cu ka Pathian a si lai i na miphun cu ka miphun an si ve lai i zeitik man ah kan kirtak bal lai lo a ti. Ruth lungput te kha Naomi nih a theih tikah aw ka sinah kal a duh taktak ko ti a theih caah a chim ti lo. Dawtmi tuzan caan ah hin kan ka palhe lawng in Bawipa hi daw hlah usih. Kan ka palhe lawng in Bawipa hi tlaihchan hlah usih. Pulpit tlang lawng ah Bawipa tlaihchan hlah usih. Mizapi hmai lawng ah Bawipa tlaihchan hlah usih. Mi umnak lawng ah zumh a tlakmi si hlah usih. Mi um lonak te a thli te kan umnak ah siseh, mi hmuh lo karlak ah siseh, khualak kan tlonlennak ah siseh, kan innchungkhar khua kan saknak te ah siseh, kanmah te lawng i chaw le va kan tonghthamnak zong ah siseh, zumhtlak tein um hmanh na nunnak a thian i na din ahcun na cah Pathian ai hlau lai i Bawipa nih bia an kamhmi na donghnak a ngan lai. Hallelujah. Ngan kan ti tikah hin mu phundang an ruat hoi lai cih. Rum luai mai khi si lem lo dakaw. Ṭaih ne ka ne na rum na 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 donghnak ahcun ṭaih ne ka ne na um lai ti luai mai khi si lo dakaw. Nihin ni caan ah kanmah chan chan khat i kan donghnak a si lo. Nangmah chan chan khat lawng ah na donghnak si lo cu. Na donghnak in na techin fapar chan in dawh a kal lengmang lai cu. Na techin fapar chan lei khin a kal lengmang rih lai. Kanmah chan chan khat i kan donghnak a rel lai ci. Amah belte nang na donghnak ah na tuanbia hi dawh seh. Nangmah nun nai donghnak ah na tuanbia dawh seh. Na nun thiang seh. Na tinhmi ṭha seh. Bawipa nih na tuanbia hi aw a donghnak ah dawh chin lengmang ngan chin lengmang in kan tu kan fa chan ah Bawipa na zulh chin lengmang lai. Cucaah cun zohhmanh Perez a hringtu Tamar i a tefa an ra lengmang i Naomi Salmon nih Boaz a hrin i cun a nu cu Rahab a si. Boaz i a pa cu Obed a si. Obed i a pa cu Boaz a si. A nu cu Ruth a si. Kha Ruth tu tu kan vun thlur cuahmah mi si. Zohhmanh Ruth cu ka nu hi duh awk a tlak ti lo. Naomi nih a ti bak kha zohhmanh a tuai hin aw pasal in neih piak ning fa in rin piak ning law a tar a upat tiang na hngah khawh hlei ṭung lai lo. Keimah a ruahchan ning pakhat man a um ti lo hi cucaah cun ka kirtak ko a ti zongah Ruth nih Naomi a dawtnak le a tlaihchannak hi amah a ruahchan ding a um ruang theng ah khin si loin thil ṭha ka hmuh te lai i milian ngan ka va si te lai timi khi a ruahmi theng khi si loin dawtu dawtnak a hngalmi nu si. Dawtmi zumtu hna, a kan dawtu Pathian dawtnak na hngalh i Bawipa dawtnak nih aan ukmi na si ding khi dawh Bawipa na duh cu. A dawtnak nih a kan uk awk a si a ti lengmang mi bia te kha si. Ruth cu Naomi nih a dawtnak nih a uk i an pahnih ten Bethlehem ah an kal i an bo te khan a mitthlam in vun suai law mi famu va suat ding tiangin an si a fak. Mi lo lai i va kal i famu va suat ding tiang dir mun in an dir. Cu zongah cun Ruth hi a bei a dong bak lo. Dawtmi zumtu fale hna, zei bantuk bo ah kan va phak zongah Jesuh he a kan dawtu he kan si ahcun beidongh ding a um lo. Ruth hi a bei a dong bak lo nikhat cu lo ah a va kal i Lo ah a va kal i Rahab i a fapa Boaz lo a va phan. Bethlehem mirum pa si. Bethlehem mirum pa si. A lo ah cun rian a va ṭuan. Cucaah zohhmanh, a rian ṭuan i a hung lawi i a pi nih a nu nih khoika thlan na va kal a ti tikah Boaz lo ah ka va kal, a lo neitu pa ka lo neitu pa a ṭha tuk a ti lio ah khan Naomi nih zeiti aw kan unau kan Laitlai pei a si cu a rak ti bak kha. Paris Tamar nih a rinmi fan cial hung thlah lengmang i dakaw. Nihin ni ah Boaz lo neitu pa mirum pa cu kan Laitlai kan unau a si ti cang cu. Pathian nih hin a fale hna duhsa tein aw chan khat nu chan khat chan khat nu chan khat Bawipa a ṭihmi tefa i Bawipa nih a cawisan hna. Exodus a ngan pakul ah an sualnak ruangah in chan sarih tiang ka dawi hna lai i an dinfelnak ruangah chan thong khat tiang ka dawi lai a titu kan Pathian si. Hallelujah. Ruth cu Boaz lo chung te cun fangphal a khawm famu a sua famu suat cu hlawhtkin cu har ngai lai a beidong lo khat lei ah vui khat khat lei vui khat te a khawm diam i kha a donghnak lei kan kan kal colh lai. Naomi nih ai thawh kha inn tlei kan chuah cang lai na ka dawtnak vialte ka philh lo na ca thil ṭha ka tuah ve cang lai a ti i thil puan ṭha rukter ai kholhter i Boaz lo a kalter i zan khuadei te vaukam in a hngahter i zan ṭim ah Boaz ke hram ah va kal i Boaz cu a vun i ṭhang i zan ah khel a vun i let. Dawtmi tu zan caan ah Bawipa nawl ngai. No Ruth thinlung te ka duh tuk. Naomi nih va kal law Boaz ke ram ah va it a ti zongah mualpho a si zong pho ko nih ka nu na ka fial bantuk ka tuah lai ti i nawlngaihnak nun te nei i Boaz ke ram te va it i zan ṭim ah Boaz cu a khel ai mer. Nihin ni ah ni ni khat khat ah Bawipa khel ai mer te lai. Boaz cu a khel a vun i mer i ka ke ram dah it keimah ka si na puan vun ka zawn. E a tawinak tein Boaz nih Ruth a ṭhit. Boaz nih Ruth a lak. Dawtmi nih hin ni ah kha dirhmun kha ka phan lai ti kha Ruth nih a ruahmi si lo. Moab rammi Pathian a bia lomi miphun dang nu kha a Pathian ah miphun dang Pathian ai thim bak. Miphun dang miphun ai thim bak. Dawtnak ruangah inn le lo kal tak, a Pathian a kal tak, a ram a kal tak bak le. Cu nun te cu aw a tinhmi a thiang, a nun a thiang, Bawipa nih a cawisan bak le a donghnak a tuanbia zoh hmanh duh a nun tuk ning cu. Ruth cu aw Boaz nih a vun theih ciammam i nau a vun pawi i fa a vun hrin i a fa min ah cun Obed tiah min an sak. Ruth nih hin Obed fapa vun hrin. A hrinmi fapa hi aw Naomi caah fapa pasarih hna kan a sunglawi deuh. Dawtmi nih hin ni caan ah hin aw na donghnak lei na tuanbia hi mi caah thluachuahnak siseh. Na ram thoknak nakin na donghnak hi dawh biapi cu. Ruth nih cun fapa vun hrin i Obed a vun hrin. Mah cu Obed nih cun nupi a vun ṭhit i fapa vun hrin ve Jesse fapa hrin. Jesse fale vialte lakah David cu Judah siangpahrang si. David tefa chungin kan Bawipa Jesuh Khrih a chuak. David tefa simi Joseph, Joseph le Mary an vun i um. Na mitthlam in vun suai rih. Mary santlai lomi nu te Joseph an vun i ham tikah nungak thiang, nungak duhnung, Bawipa a ṭihmi nu. Zoh lengmang, zoh lengmang law duh paoh i a nungmi Bawipa nih a cawisang lo. Duh paoh i a nungmi an tuanbia ai dawh bal lo. Daidah le thlarthuar thlam i a nung, daithlang i a nungmi Bawipa ṭihzahnak zong a nei lomi hna an nun tuanbia he zoh hna hmanh law an donghnak duh an nung lo dakaw. Zumtu fale hna tu zan ah na ram thoknak ah cuticun ka rak si bal, khati khan ka rak si bal, cuticun mi ka rak dawt bal, cuticun mi ka rak zaangfah bal, cuticun mi ka rak bawmh bal, cuticun Pathian rian ka rak ṭuan bal, cun thlarau ka rak tlai bal ti a luan ciami caan chim lengmang ka si lo. Tuchun ah zeidah na si? Tuchun ah na nunning, hmailei na techin na fapar tiang na donghnak lei khi dawh mi nih an kan chimpiak ding a si lai cu. Dawtmi tuzan caan ah kan hramthoknak nakin kan donghnak a biapi deuh. Mary cu Bawipa nawl a ngaimi si. Mary nau na pawi lai vancungmi nih a chim tikah va ka neih ṭung lo hme. Tiang thlarau fa na pawi lai. Vun tuak hmanh ngaknu te a simi va nei rih lomi nau vun pawi cu a theihmi bia kha le mi nih an theihpiak ṭung lo. Bawipa bia a theihmi kha le an theihpiak ṭung lo. Ningzak te khin mualpho ka si lai ti khi a tuak lo awk a ṭha lo. Zeicaah lakfa, sawnfa, mi nih pei an ihpi ko hi Joseph sawnfa an i um hlan in pei nau a pawi cang cu ti zongah thangchiatnak ka hlawh kho ti a theih cikkik keuh ko mi buah Bawipa na salnu na duh bang si ko seh, ka cungah nangmah duh bang si ko seh tiah Pathian ah za za ai pe. Dawtmi tuzan ah Mary nih Bawipa Pathian na duh bang si ko seh, kei cu na sal pe ka si ko cu. Cucaah Mary paw cu Bawipa nih a vun i hlan i a nau in a hlan i Thiang Thlarau fa hung chuak i cucun Jesuh Khrih vawlei khamhtu hung chuak. Dawtmi tuanbia tete thlur lengmang hmanh chan 40 le chan hnih chung Abraham in chan David tiang, David in Babylon sal an tan tiang, David in Babylon sal an tan in Jesuh Khrih a chuah tiang chan 40 le chan hnih chungah Bawipa nih rian a ṭuan ning te le a mi hna a khalh ning hi tuchun ni ah kan techin fapar chan zeimawzat tiang Pathian nih kan nun khalhnak ding caah a kan cawnpiakmi si. Kan vun i fiang lai tiah ka ruah. Ṭha tein vun i ruat. Na ram thoknak me man sa na donghnak a ngan lai ti men kha kan thlur ning si hlah seh. Na nun a thian i na tinhmi a ṭhat bak a si ahcun na din, na thian, na fel bak i na thil tinhmi a ṭhat bak ahcun Bawipa ai hlau bak lai. Pathian ai hlau lo ahcun a tling hlei lai lo. Kan Pathian ai hlau lai i na tinhmi a ṭhami kha Bawipa na tlinter lai. Cucaah na thoknak hme hmanh selaw na donghnak a ngan lai. Nihin ni ah Pathian rian ṭuantu tete hna, ramkip ah Bawipa rian a ṭuanmi hna, Khrihfa upa rian a ṭuanmi hna, thil ti mah le ti khawh tawk cio i Bawipa ram ca kar hlangmi ka zumtu hawi, ka rian ṭuan hawi vialte hna, kanmah chan chan khat ca lawng hi tuanbia a ṭialmi kan si lo. Chan khat ca lawng a tuanbia ṭialmi kan si lo. Techin fapar chan tiang ca i tuanbia a ṭialmi kan si. Kanmah chan ah hin ka ngan lo, ka si lo, an ka cawisan lo ti hlah. Na techin fapar chan tiang in daw na tuanbia thlur a si ti lai cu. Nifatin kan nun hi tuanbia ṭial kan si. Kan tuanbia kan rel ṭhan tikah kan donghnak tuanbia a dawh te hnga maw? Na tuanbia an rel ṭhan tikah na thoknak ahcun ai dawh hringhran e an ti cuahmah mi kha a donghnak belte cu ti cun a va dong le a poi taktak si ti aw kan si sual lai ti hi keimah thok in ka phang tuk. Kan si sual lai ti keimah thok in ka phan cemmi si. Bawipa tu nih kan nunnak kan hruai hram selaw. Kan techin fapar chan zongah ani a pa ho me si aw a pa cu cu pei si cu a pa kha kha pei si cu ti kan pu kan pa chan i kan techin fapar chan an vun thlur i hlan lio i Abraham chan in David chan in Saltan chan in Jesuh Khrih a chuah chan tiang chan 40 le chan li chung kan vun thlurmi nu santlai lo tete minung pali panga te kan vun tarmi hi Bawipa nih an tuanbia dawh in a ṭial dakaw. Tuchun ni tiang Tamar philh khawh si lo. Tamar philh khawh si lo. Tuchun ni tiang Rahab philh khawh si lo. Tuchun ni tiang amu Ruth philh khawh si lo. Mary philh khawh si lo. Oh, ka chim duhmi a donghnak te ah kan Bawipa Jesuh Khrih vawlei a len lio ah hlawhhlang misual Mary nih zihmui a khua i a ke a va thuh i zihmui a toi i innchung vialte zihmui a khat dih. Zultu hna nih zei an ti? Mah hi nu hi zihmui a sawk sam tangka tampi man si tangka nga mu 300 in zuar selaw sifak hei bawm hna selaw a ṭha tuk hnga an ti lio ah Jesuh nih zeiti mah minu nih in a tuah khawh tuk te a tuahmi si dawn hlah u. Thawngṭha chim a sinak paoh ah mah minu kong hi an chim lai dakaw. Ani cu a thihnak a sau tuk nain tuchun ni tiang a tuanbia a dih kho lo. Dawtmi na tuanbia mi nih an chim te tikah na chiatnak hi ma an chim sual lai. Na min chim ngam loin hlan lio ah cu ka cun cu pa cu a rak um le ti nangmah kong kha na min zong chim ngam loin an chimmi a si sual lai. An ka, ka min chim ngam lo i ka kong an chimmi si sual lai. Cuti si lo i a luan ciami kum 50 a rak dih cangmi ah khan aw Pathian rian ṭuan ṭuan duh sang ti ka min te chim i ka ṭhatnak chim i ka ca tette a khanmi an si khawhnak ding caah na thoknak nakin na donghnak a biapi hi. Dawtmi Pathian rianṭuantu hna, Bawipa nih kan cawisang hram selaw, zumtu vialte hna Bawipa nih hung kan cawisang hram seh. Cawisan awk te zongin donghnak lei dawh chin le ngan chin lengmang ding i kan si khawhnak ding caah na nun thiang seh, na tinhmi ṭha seh, na ca Bawipa ai hlau lai. Tuzan caan ah hi thawngṭha bia kan i hrawmmi kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah pek ca kan Pathian min thiang thangṭha seh. Amen. Thla kan cam hna lai. Dawtnak le zaangfahnak in a khatmi a lianngan kan Pathian Bawipa kan i lawm. Na thoknak cu hme hmanh sehla na donghnak a ngan lai. Mah cu thil a tlin khawhnak ding caah na nun a thian i na tinhmi a ṭhat i na din a si ahcun Bawipa cu ai hlau lai tiah Job pariat i na kan chimhmi bia kha tuchun ah Bawipa zumtu na fale hna tuzan caan na kan hrawmh a theitu vialte dihlak nih kan thawknak tuanbia nak kan donghnak a biapit zia kan i nunpi i nangmah ṭih bu te nun kar hlan kan thiam khawh nak hnga thluachuah na kan pek cang caan min thang ṭha seh. Thawngṭha i hrawmmi vawlei kil li zumtu dihlak cungah a dong bal lomi Pa Pathian a kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ngeih zaangfah ṭhatnak le Thiang Thlarau umpi lamhruai hnangam daihnak cu tu le zungzal dong lo nan dihlak cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.